Gen Z itu kan sering FOMO ya, makan makanan yang lagi viral, terus juga makan makanan yang pedas dan lain sebagainya. Biasanya usus buntu itu infeksi di rongga perut, biasanya sakit di bagian perut ya. Nah itu kemudian juga kadang juga bisa muntah-muntah, mual, dan juga demam. Tapi kalau usus buntu ini bisa menyebabkan kematian nggak ya? Danau, apa mungkin kubangan-kubangan air itu sebenarnya berbahaya juga kalau misalkan memang di situ ada amuba-amuba yang bisa menghancurkan otak kita gitu. Ternyata batuk berkepanjangan bisa jadi gagal jantung. Cuman buat bahan lelucon. Lelucon ya. Ada anak kecil yang badannya kurus nih, cacingan ya itu ya. Nah ini tapi ternyata bisa menyebabkan kematian. Kok bisa ya? Kita untuk menjaga kesehatan imunitas ini biasanya untuk Tibun Nabawi itu dengan cara bekam atau minimal mengonsumsi herbal madu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Sehat, kembali lagi di podcast Bincang Sehat bersama Pusat Bekam Sehat Selamanya. Oke, kemarin kita udah bahas berita, kita lanjut nih, ada berita lagi. Di sini kita akan bahas 5 berita yang emang lagi tren ya. Betul. Dan emang penting yang wajib jadi perhatian buat diri kita ataupun orang tua ataupun semua di sekitar kita. Ini wajib jadi perhatian. Nah, yang pertama nih nanti ada Gen Z rawan usus buntu, 4 kebiasaan yang biasanya sepele itu bisa jadi penyebabnya. Dan juga ada bocah 9 tahun meninggal karena amuba, itu pemakan otak. Nah, ada juga berita batuk terus-menerus ternyata bisa jadi tanda penyakit jantung. Ada juga berita yaitu cacingan bisa menyebabkan kematian pada balita. Dan juga ada berita dari negara lain yaitu kasus difteri di Somalia itu sampai bikin rumah sakit kewalahan. Oke, saya di sini gak sendirian, saya nanti akan diskusi seperti biasa sama Pak Ruki yang udah emang ahlinya ya di bidang Tibun Nabawi ataupun kesehatan. Betul. Oke, Pak Ruki, tadi kita ada 5 berita ya. Yang pertama coba kita bahas satu-satu. Nah, ini ternyata Gen Z lebih rawan terkena usus buntu. Nah, kok bisa begitu ya? Ya, pada dasarnya memang Gen Z itu kan sering FOMO ya, makan makanan yang lagi viral, terus juga makan makanan yang pedas dan lain sebagainya. Biasanya kan usus buntu itu disebabkan dari makanan pedas, terus mie instan, terus goreng-gorengan dan lain sebagainya. Ya itu bisa jadi Gen Z terkena usus buntu. Ya, apalagi sekarang banyak banget ya makanan cepat saji kayak gitu kayak gitu. Ya. Iya. Kayak mie pedas, chicken pedas, seblak pedas, jadi semuanya kayak pedas. Dan Gen Z itu terutama jarang makan sayur-sayuran. Walaupun mereka itu senang dengan lingkungan dan lain sebagainya, tapi dia jarang makan sayuran. Makanya itu sebenarnya sangat penting ya, sayuran itu seperti sayuran itu kan mengandung serat ya yang cukup untuk mencegah sumbatan usus biasanya. Nah, kalau kurang serat, feses jadi keras dan bisa menyumbat saluran usus buntu. Seperti itu sih. Nah, itu jadi penyebabnya ya. Kenapa Gen Z emang banyak banget yang kena sakit usus buntu. Nah, ini ada beritanya ya. Jadi ada kebiasaan-kebiasaan. Nah, emang kebiasaan apa sih yang biasanya jadi biang kerok nih? Tadi cepat saji, makanan cepat saji, kemudian juga gorengan, mie instan, dan minuman yang manis biasanya ya, kayak boba-boba dan segala macamnya ya. Karena boba itu mengandung dari tepung ya. Tepung juga. Itu dicerna kan lumayan lama. Iya, tepung gulanya gede juga dan gitu kan. Dan juga jarang olahraga seperti biasanya. Ya ini penting banget ya, olahraga, makanan. Nah ini bisa jadi beberapa penyebab sakit usus buntu. Nah biasanya kalau usus buntu itu apa sih yang dikeluhkan para Gen Z ini? Biasanya usus buntu itu infeksi di rongga perut, biasanya sakit di bagian perut ya. Nah itu kemudian juga kadang juga bisa muntah-muntah, mual, dan juga demam biasanya. Kalau misalkan seperti itu, segera langsung mungkin diperiksa kepada dokter dan lain sebagainya untuk
meminimalisir. Tapi kalau usus buntu ini bisa menyebabkan kematian nggak ya? Sepertinya kalau misalkan memang tidak ditangani dengan secara serius ya bisa gitu kan. Tapi ya itu kan biasanya kalau usus buntu itu langsung dioperasi ya. Kalau misalkan udah ini ya, udah benar-benar keluar ya, langsung dioperasi. Oke, lanjut. Nih juga ada berita yang kedua. Nah, ada bocah 9 tahun tewas diserang amoeba pemakan otak. Nah, itu ada berita ya, ini bikin merinding ya. Bocah 9 tahun sakit meninggal karena amoeba pemakan otak. Kok ini bisa terjadi ya? Ya, penyakit ini langka tapi mematikan, disebabkan oleh amoeba. Biasanya hidup di air tawar hangat yang terkontaminasi. Kalau kita berenang atau mandi, amoeba bisa jadi masuk melalui hidung, naik ke otak, langsung menghancurkan otak biasanya itu. Nah, dalam hitungan hari bisa fatal sebenarnya ini. Berarti itu karena misal kita main di air kotor gitu. Ya, karena kan kalau anak kecil kan suka main-main ya di danau, atau mungkin kubangan-kubangan air, itu sebenarnya berbahaya juga kalau misalkan memang di situ ada amoeba-amoeba yang bisa menghancurkan otak kita gitu. Oke, berarti perlu pengawasan orang tua juga ya, walaupun anak-anak itu masih 9 tahun kan hitungannya berarti masih SD ya? Iya, ya, masih SD, ini perlu dijaga juga berarti. Nah, jadi gimana nih caranya supaya kita aman ya, anak-anak itu aman, gak terkena amoeba gitu? Kira-kira kita harus apa ya? Ya, secara umumnya memang anak-anak ya harus kita kontrol ya, mainnya di mana, kemudian apakah mainnya bersih atau tidak dan lain sebagainya. Dan kalau misalkan memang ada iklan dulu, Rinso berani kotor itu baik. Nah, itu kan, tapi ya kita lihat dulu apakah aman atau tidak gitu untuk main di situ. Itu sih perlu ada penanganan khusus dari orang tua dan pemantauan langsung ya, gitu, seperti itu. Oke, biasanya kalau ada nih anak-anak yang terkena, kan itu namanya virus itu nggak ketahuan ya, nggak kelihatan mukanya, nggak kelihatan fisiknya. Nah, biasanya gejalanya apa tuh yang perlu kita waspadai? Biasanya awalnya seperti flu atau sakit kepala, bisa demam atau muntah, dan tapi cepat kalau misalkan itu bisa jadi kejang juga. Oke, berarti ini ya. Bahkan bisa jadi koma juga. Yang berita ini kan koma dulu ya. Iya, koma terus bisa meninggal juga. Nah, jadi bisa jadi kalau liburan ataupun anak-anak senggang mungkin bisa diajaknya ke tempat-tempat yang bersih ya. Iya. Bahkan kalau merenang banyak ya yang bersih. Betul. Jangan membiarkan kita sana ke danau aja gitu kan, nggak boleh. Oke, nah ada juga berita ketiga. Nah, ini juga cukup mengejutkan. Nah, batuk terus-menerus bisa jadi gejala penyakit jantung. Nah, ini bisa kita waspadai. Nah, ini bisa ternyata batuk berkepanjangan bisa jadi gagal jantung. Nah, itu kenapa? Bukannya kalau batuk itu hanya di tenggorokan, radang biasanya. Iya, radang ya. Iya. Ini bisa dijelaskan kenapa bisa jadi kena jantung? Biasanya pada gagal jantung itu jantung tidak bisa memompa darah dengan baik, sehingga cairan menumpuk di paru-paru tuh. Nah, itu bisa bikin batuk secara terus-menerus, apalagi kalau misalkan kita lagi berbaring tuh dia. Kemudian gejalanya bisa disertai sesak, cepat-cepat lelah, bengkak kaki, dan nafsu makan turun tuh biasanya. Jadi itu batuknya kurang lebih mungkin 3 minggu nggak sembuh-sembuh kalau yang di sini. Kemudian kita harus waspada juga tuh kalau misalkan 3 minggu. Nah, kalau misalkan ada gejala 3 minggu nggak sembuh-sembuh, ya kita wajib untuk cek ke dokter, juga minum obat batuk dan lain sebagainya. Bisa jadi kan kita ketika dikonsultasi dengan dokter, kalau di ronsen biasanya itu kelihatan ya. Tapi kalau kita cuma paru-paru atau jantung, minum obat, udah minum ini tapi masih batuk, betul, nggak ketahuan gitu. Ini ternyata ada indikasi penyakit lain, nggak cuma batuk. Ya, nah, apa yang perlu kita lakukan ya supaya kita manusia wajar ya pasti pernah batuk gitu kan. Betul. Entah itu karena minum es, entah itu kecapean, itu pasti pernah batuk. Nah, apa yang bisa kita cegah nih supaya kita nggak batuk yang berkepanjangan? Yang pertama memang pola makan sehat.
Tetap pola makan sehat. Yang kedua itu hindari garam yang berlebihan. Jangan lupa juga rutin berolahraga dan jaga berat badan ideal, karena memang kalau obesitas itu rawan terkena jantung ya, seperti itu. Dan jangan lupa tekanan darah, cek juga tekanan darahnya. Oke. Nah, itu. Ada, kalau misalkan kita dibekam ya, bisa nggak sih jadi salah satu pencegahan juga penyakit jantung itu? Bisa nanti bisa juga untuk menjaga tekanan darah dan lain sebagainya. Itu salah satu manfaat dari bekam sendiri gitu. Oke, berarti bisa ya salah satu pencegahan itu dengan bekam. Jadi jangan sampai kita sakit jantung dulu ya. Iya, kita jangan sampai sakit jantung dulu. Kan minimalnya itu di bekam itu untuk menjaga kesehatan itu 1 bulan sekali. Oke. Nah, 1 bulan sekali itu untuk menjaga imunitas, untuk menjaga kebugaran tubuh dan sebagainya. Itu seperti itu untuk bekamnya ya. Oke, berarti bekam. Nah, ini bisa membantu ya. Jadi buat Bapak Ibu boleh coba terapi bekam di pusat bekam 1 bulan sekali untuk menjaga imun tubuh. Oke, nah ada juga nih Pak berita keempat yang lagi viral-viral banget nih ya hari ini. Picu kematian balita di Sukabumi. Kenapa cacingan bisa fatal pada anak? Nah, ini banyak yang nganggep cacingan itu penyakit ringan ya. Betul. Bahkan kalau saya zaman dulu cuman buat bahan lelucon. Lelucon ya. Ada anak kecil yang badannya kurus nih cacingan nih. Ya. Iya. Nah, ini tapi ternyata bisa menyebabkan kematian nih. Kok bisa ya? Ya. Cacingan pada balita itu biasanya menyebabkan anemia, kemudian malnutrisi dan sumbatan usus. Kalau jumlah cacing terlalu banyak, usus bisa juga tersumbat dan memicu komplikasi infeksi yang mematikan. Di kasus seperti ini memang itu kalau udah dicek itu udah ada ratusan cacing. Saya baca beritanya itu anak balita ya. Di Sukabumi, bapaknya itu pengidap TBC. Kalau misalkan ketemu orang itu dia nggak mau gitu juga, dan juga ibunya di pengidap ODGJ. Nah itu, jadi rumahnya itu dia tuh sering sekali main di bawah rumah, di bawah tempat tidurnya. Tempat tidurnya itu kok masih rumahnya juga tanah sangat ini ya, sangat memprihatinkan sekali anak balita gitu kan. Bahkan ada yang menulis berita bahwasanya dia jarang cuci tangan tuh. Nggak sampai berapa bulan gitu nggak cuci tangan itu, sampai kayak gitu. Sampai nggak cuci tangan otomatis nggak mandi juga ya? Nggak mandi mungkin seperti karena itu ya. Orang tuanya juga yang memang punya kebutuhan khusus juga gitu kan. Nah itu sudah almarhumah ya sekarang. Semoga kita doakan, semoga beliau diterima di sisinya ya. Gitu. Jadi bagi para orang tua juga, bahwasanya tadi obat cacing memang wajib ya diberikan kepada anak-anak itu minimalnya 6 bulan sekali ya, atau 1 bulan 6 bulan sekali atau 1 tahun sekali. 1 tahun sekali, maaf. Nah itu memang di program pemerintah sendiri ada. Itu biasanya di posyandu itu ada disediakan. Nanti biasanya RT RW itu menginformasikan kepada masyarakatnya bahwasannya bulan ini ada obat cacing gitu, kayak gitu. Nah itu juga sekalian. Kecil minum ya. Semoga juga udah sehat ya, nggak ada cacing-cacing lagi. Nah, berarti tadi pencegahannya salah satunya ya menjaga vaksin minum obat cacing 6 bulan sekali, kemudian juga cuci tangan ya sebelum makan, minum air bersih, pastikan juga minum air mateng. Jangan sampai ada aja sih kalau misalkan kalau di kampung itu mata airnya bagus ya, tapi tetap aja kita harus dimasak dulu ya, gitu. Menghilangkan kuman-kumannya. Iya. Seperti itu. Oke. Nah, itu memprihatinkan banget ya, bahwasanya yang cacingan itu bukan bahan lelucon ya. Betul. Tapi emang ini adalah penyakit ataupun sakit yang biasa diderita oleh para balita. Oke, lanjut ke berita kelima, kita geser ke negara sebelah. Nah, ini ada kasus difteri di Somalia itu melonjak ya, rumah sakit sampai kewalahan. Nah, ini apa sih yang biasanya yang bikin penyakit ini bisa
kembali lagi nih merebak di daerah sana? Penyakit ini kembali merebak ya, kembali melonjak itu utamanya karena cakupan di sana itu, yang saya baca itu vaksinasi itu rendah di sana. Oke. Jadi difteri itu penyakit yang menular dan mematikan. Gejalanya sakit tenggorokan, kemudian juga demam, dan juga terbentuk lapisan abu di tenggorokan yang bisa menutup saluran napas. Jadi kayak ada tambahan pilek-pilek gitu ya. Kayak lendir, tapi nyampe bisa nutup ya, seperti itu. Kalau tidak diobati sih bisa berakibat fatal. Seperti itu. Oke, berarti Indonesia perlu jaga-jaga waspada juga nih untuk bahwasanya ada masyarakat di Indonesia. Negara lain udah ada kasus gini, jangan sampai negara kita itu terkena juga. Nah, berarti vaksin itu sangat penting banget ya Pak? Ya, dari segi vaksinasi memang dari pemerintah kita penting, wajib diberikan, dan Indonesia juga harus waspada nih, siap-siap ada ketika mungkin ada di negara lain biasanya kan kalau kayak contohnya COVID ya kayak gitu kan harus waspada, dan lainnya difteri juga harus waspada. Jangan sampai angka imunitas rendah. Nah, melihat kepada imunitas nih, kita untuk menjaga kesehatan imunitas ini biasanya untuk tibu nabawi itu dengan cara bekam atau minimal mengonsumsi herbal madu nih. Ya, okay. Nah, bekam sendiri memang tadi sudah jelaskan juga bisa untuk meningkatkan imunitas tubuh seperti itu, dan jangan lupa untuk konsumsi madu setiap hari. Oke, berarti itu adalah 2 tips ya untuk menjaga imun. Jadi buat para orang tua ataupun ya masih muda juga boleh ya, karena ini untuk menjaga imun, nggak namanya sakit, nggak kenal usia, nggak kenal profesinya apa, nggak kenal apapun ya. Emang kalau di imunnya lemah tuh bisa dibekam gitu, di pusat bekam pastinya. Oke, nah itu tadi kita udah bahas ya 5 berita yang kita biasanya anggap remeh, tapi itu nggak luar biasa sekali ya, dan juga bahkan bisa menyebabkan kematian. Sebenarnya semuanya itu bisa dicegah asal kita peduli ya. Betul. Peduli dengan mencegah melalui tibun nabawi, atau peduli dengan menjaga kebersihan, atau menjaga pola makan, pola hidup dan lain sebagainya. Seperti itu. Oke, berarti itu ya. Nah, terima kasih kita Pak Rifki. Terima kasih Pak Rifki udah berbagi nih, sharing-sharing mengenai 5 berita tadi. Nah, untuk sobat sehat yang nonton podcast ini, jangan lupa jaga pola makan, rajin olahraga, dan juga jangan lupa imunisasi. Dan yang buat punya balita, jangan lupa minum obat cacing ya, 6 bulan sekali atau 1 tahun sekali. Dan kalau mau tubuhnya lebih segar, itu bisa bekam, refleksi, dan ruqyah di pusat bekam tentunya. Oke, terima kasih semuanya para penonton Bincang Sehat dari Pusat Bekam. Sampai bertemu di episode selanjutnya. Tetap sehat, tetap semangat, dan juga salam dari kami Pusat Bekam. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.